Ég heiti Jakob Sigurðsson, ég sóknarnefndarformaður í þessari kirkju sem innri Njarðvíkurkirkja. Þetta kirkjuhús byggt 1886 af þáverandi staðarhaldara hér í Njarðvík. Og þetta hús er byggt á sama hátt og Alþingishúsið í Reykjavík. Það högnugrjóti sem sótt hérna niður í kirkjuvíkina sem hérna fyrir við sjávarmegin og hérna upp í heiðina. Þessi bygging tók rúmt ár og hefur staðið óbreytt að mestu leyti þar til 1944 var hún endurbyggð. Þá voru gerð hér breytingar á henni, lagfærðar og síðan aftur þegar hún var 100 ára 1986 á 100 ára afmæli kirkjunnar, þá var hún enn endurbyggð. Og eins og hún í dag, er hún næstu því eins og hún var 1886. Ég get ekki útlistað alveg nákvæmlega alla þá sem hér hafa komið að. Hér hafa starfað margir prestar og sóknarprestur okkar í dag, Baldur Rafn Sigurðsson, er því miður ekki staddur hérna. En hann hefði getað útlistað miklu betur en ég sögu kirkjunnar í heild sinni.